Биир тыллаах киирбитим. Онтон уже ылабыт хайа иһибит. Папабыт ыалдьар буола оҕонньор. Аттыбыта оскуолаабыта. Онтон билигин уже от үөрэн үлэлии үлэгэ дьэнэйт. Не начать. Оны билатын үлэлэмиэ көччүн. Остой. Онно кыра кыыһым үс аҥаара. Нан возами хэппите били үчүгэй диэбиттэр битим диэбиттэр. Онтон ан түүнүн ытаан туран оронуттан биэхэ кэллэ. Кыһыйар тиийдэ. Анчичааҕаллалаах тиийбит, он тугунан эһэтин эбэт. Үс килиисти тахсыбыттар. Тисса тоҕотобулла. Он бар ол эбинэ үйде да меха. Тахсыбыт, өлөн тахсыбыттар. Аа, хамсыыллар, конечно. Түүнүн тахсан тахсыбыттар, түүнүн туппафана хуумурдубут. Түөлбэ таам хааскаҕа били хуумур аһардаан э тутуймарге. Ол оннук гыммыта. Эдьиийим Василия ааста. Василия диэн вообще Маҕан баттаанын кирийээситэ махмаандаастар хоһоҕобут диэбитэ буолар эбитти. Онтуга тэҥинэ ахан халлы баһайын. Төһө өлүспүтүй? Оо, дьэ мин биир манны гытта, биир манны биэтти, уонна били Павловска биир иккини биэтти. 5 килилээх оҥорбута, бастаан онто үс килилээх искилээҥи кыччаппыта. Онтон отусе это от эдиимэтэ туох аттаах базааннара аҕаллан диир арай атты биирдэбэр тиийээччи месячная кэллэ диир киин эдэргэ түһэрдин диэн аны оҕолор боло дии күллүбүт Саахай? Бүөн үһэ. Ону сэттээх ааҕыгар бүппүт, ону бырасыга көрдүрлэҕэ дигини кулакка. Ону кыдьыннын диэбиттэр үһү. Онто билин бүөн үһүгэр аны мин чудо базамнар аҕаллан дьэ. Бүөн саҕа тиийэ кэллэ. Бастан вис буллаҕа дьэ. Оттон манна туохха хайаабытым эппитим. Чааккаҥара ууга Капелетан, ага. Күҥҥэ биирдэ үүҥҥэ иккитэ Он отзыв барды Манна миһэр, онно палланы истэҕэ О месячный ол биир эрэ ый кэллэ, уонна хуох. Ага кэлэли. Биле растан хантары кэлбит бол. Бэйэм булланыгыла кай буоллум. Кошам онно туох. Сыҥырахтар мин бөҕөр хаалбыттар. Бальзам мягкий жирафты костя, кожа изнутри сияет. Оннук аа. Папа барытын истэ, так именно мүксөйүн барын истэ. Рак ыйын була сылдьыбыт киһи эбит, ата бэйэтэ. Легкий операция Онтуота иһин бир ыраһара буллаады. Манныгы атылаһаран атылаата миҥин тиит. Аны баанарти миҥин бэҕин хаттаах астыкалар. Оннук Аны биир үчүгэйэ диэн аны бэйэбин мөҕөр. Атыылаабат дии, хойда атыылаабакка тахтанналлар кэргии бизнес дии. Дьонно кэсэллэр. Ол иһэ билэн иссинэн иһэбит. Этиитэ бэрийэ таһатыыбыт. Хаҥа бронза буоларын чугаһата. Ээ, молодец, Дарья Наһаа Зумной пастан туох результаттар баалларый? Зумной пастаттан Зумной пастаҕа баас иин була иликпин оттон. Билигин хаҥар диетестээт э кыыһым күүс оҥорда. Аллергетик. Онтубата ахан эрэр. Биирэ аччаабыт биирэ баар. Атын көмөлөһөр эбит аллергия. Кырда. Үүккэ сыһам били эмтэлэрэтин. Онтуман үүккэ көспүтүн эмтэ. Эбии хокуоһимисте көспүтүн аллергетик буолааллар. Билин мен иһэрим вкусно диир. Айаҕына диэрде. Бүттэ Манна геморрой ааста папабыт. Ээ. Түүнүн быһа билейник тиийин тиистэрди. Простатит. Геморрой уонна. Аны аны соттубута да? Аха. Икки пашын туттубута. Үһү ылбыппыт. Биир атыласпыта. Иккигэ хөп буолбута. Түүнүнэн уоктубаат, үчүгэй утуйар буолта. Ээ, наша. Он сразу биир сырыга биир шприһе полностью, да? А, полностью он аҥардыыр диэн уох. Ага, то шүөдьи. Мен иһиттэхпинэ аҥардыырдар. А, то действительно түргэнник берер бу. Бу смартфонна ки утуйан утуйар эбикки. Такой спокойный буолар эбикки. А, нервная система. Нервная система. Ага. Да. Мин буллаҕына Хаппахат какуттан истим дии аһаан тахсан иһэр да. Уонна туохха эмиэ уу гомурэни месте икки доза булаабыт эбит дии. Уонна хыттан кэссим да Ага. хытты хаан тахсылаага диэдигу туалекка барахатаатым. Орон түһэн баран кыайан турда. Онтон таксилаан кэлэн дьэ туалекка бардым. Уон уолум кыайбаппын даа дьэ кэлэн туруораһа тахтыр. Ол ол утуйа алын да. Утуйа хаалын да. О утуйбатым. Сүөх бара устаҕа дии. Сүөх потом оҕос бара суут балааччы. Сразу проблемаң булбут эбит оччоҕуна. Баар проблемаң булан сразу онно. Это кини кини күстээх. Смарт аха күстээх. Манна били манна истэҕим дьэрдэ. Туох да биллибэт курдук Бу бу. Онто манна эмис Күстээх. икки дозын Бу смарт уонна эми бүтүөр дьон дьэ. Эми бүтүөр эмди били тоҥоробун дьэ. Оҕон тэрэрим бол бес оҕолаахпын төрт оҕо икки тиэннаар эми бүтү тоҕорааччым. Хала дьиҥҥэр булан тымныйа тииһин дип Онно коотүтүнэн диимэн маастана дыйына. Билим бұл онтуга нуһуннар да дьэ. Уонна бөөр-бүүнүйүн көрбүтүнэ. Ээ, ити бар булуаттаабыт эбит. Булаттаа. Наһаа үчүгэй. Булбута наһаа үчүгэй. Булан таһаара сылдьар буолан. Ээ, буордитан бүөр-бүүнү муосты ыаратынара. Түөстү деген. Бардыттан олох атын сфератыгар бардыгар дьоллоох уонна үөрэ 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 сылдьыбыт дии. Онтон төһө даҕаны атын сфераны үчүгэй буолун, доруобуйан эйин сотору-сотору эрэйдиир, ханнык эрэ туохха хайыыр буоллаҕына, ыга буолбута тутар буоллаҕына, иһин биир киһиэхэ элбэх токкуй кэлэрбит да дии. Единственное, что у нас есть, это наше здоровье диэн. Ол иһин буоллаҕына улахан миссиялаах үлэлиир дьоннор буолабыт, бу компания дьонноро эһиги эмиэ оннуттан бу кыттыспыт буоллаххыт партнер буоламмыт сеп. Хаама чугас дьоннорум результаттарын этэбин бастатан туран бэйэм мин булаҕына давлениелаах этим уонна бу бальзамнары иһэ дьиэхтутан ылата давлением биирдэ эмитэ тахсар аһары нагрузкаланнахпына иһэр таһим биир алта хастаах киһи азычака иһин нагрузкаланнахпына или түүн үчүгэйдик утуйбатахпына давлением тахсыан сөп ол иннинэ урут давлением элбэхтик таххар этэ ни с того ни с сего иһдэр эрэ таах хаалар онтон эм иһэр этим конечно но били эм наар иһэртэн уже куһаҕан диэнин билэбин кытай быраас элбэх табаарыстардаахпын кытай дьиҥнээх быраастара ол иһин кинилэр үөрэтэннэр бу именно маннык бу мантыкабын иһэммин наһаа үчүгэйдик билигин эмэ суох биирдэ эмитэ иһэбин Лариса 25 диэни Вот. Онтон буолаҕына ааспыкка ами анализтарбын туттарбытым полностью биохимические анализы. Наһаа үчүгэйдик бырааһым эппитэ хаанын вязкаһа үчүгэй, ол аата тугун эрэ үчүгэй, тугун эрэ үчүгэй, ол аата бүөрүн үчүгэй. Дьиҥинэн миэхэ химическэй да бүөрэттим. Тугун эрэ үчүгэй, ол аата холестеринын суох игин диэбитэһэр, барыта саахарын норме диэбитэ. Ол иһин буоллаҕына, оттон үчүгэй үөрэбин эрэ. Бу билигин уже хара уопутураммыт биһиги бу бальзамнары бу кини күүстээх бальзамнааҕыр, но ылабын даҕаны манна кутабын. Ууга да хаара да бастаан один к одному ууну кытта кутар этим, уонна бырызгайдыыр этим. Билигин буоллаҕына просто бэйэтин манна кутабын. Ити Люда эппитин курдук удобнай муҥкаҕа сылдьар. Хаһан баҕас санаатын да күҥҥэ хаста даҕаны ыстара сылдьаҕын. Ханна эрэ күөмэйин кыратык хайаары эрэ гыннаҕына били улуусаҕа мээнэ хаҥарабыт иин бытта дьэ оҥоһуутугар. Ону хайаары гыннаҕына ылан арышаайдаан кэбиэҕиннанан ыстараҥҥын. Хэп уонна ити чаагата, ити туга барыта мана хин биир күн аайы көмөлөһө дьэ кириэххэ. Ол иһин буоллаҕына тү-тү-тү уопсай здоровьем практически здоровайбын диэн отон кырдьык махтанабын уонна дьоллоохпун буоллаҕа дии. Аны туран буоллаҕына бу сүһүөҕүн кыйааччы биирдэ эмитэ. Именно утуйа саттахпына. Бу манан, манан или бу тобуктарын кыйааччылар, или бу атаҕым аллара өттө. Утуйа сатанан олорон таһабын любой хайатын баҕарар. Ныккынан баран оны ынтык утуйа сатар буолаам дии. Ол маны кынабын. Дальше буолбат. Билбэт. Өйдөөбөппүн, ааһан хаалар сөкүүндэ да буолбат утуйа албыт буолабын. А когда не было этих бальзамов, я мучилась же до утра. Маны гына-гынабын эрэйдэнэ-эрэйдэнэ хайыыр этим, онно сылайымын утуйар этим. Ол иһин они универсальные. Можно втирать, можно мазать, можно вовнутрь принимать. Уонна бу манна кутан бараммын сирэйбин ыстыра сылдьааччыбын. Өйдөөн кэллэхпинэ, конечно, наһаа постоянно буолбатах. Онно харахха деген бэйэтэ киирэр, онно кыратка уонна зато көмөлөһөр. Һэ? Аны туран буоллаҕына, дочам буоллаҕына, бу күһүн миэхэ үөрэ-үөрэ кэпсээтэ, «Мама, мин тугум ааста» диэтэ. Эндометриоз, женское воспалительное туох эрэ диэн эндометрит туһэ. Короче, инниктээх эбит кини, короче, онно арааһынайдаан ынырык өрөнтөрбүтэ. Онтон була урут аан бастаан вначале миэхэ маны испитэ. Уонна үчүгэй баҕайы эбит, наһаа үчүгэйдик туһалыыр эбит, уопсай маннык туох баар. Дьиэ ман били оҕо оҕо курдук буолбут да дии, эдэр киһи эдэр киһи курдук Наталья оҕолорун курдук эмиэ били үлэлээбэппи билигин диэбитэ. Онтон булана ол воспалительнайыгар маннык сиэтэ диэ мама бу бальзамнартан эрэ мин үчүгэй буолбуппун диэтэ. Бырааһым вообще наһаа сөхтө диэтэ. Айыаха вообще суоҕун бу эндометрион, эндометритин туох эрэ диэбит сэ. Ону наһаа үөрбүт. Уонна Даша барарын турбааҕын көрдөр диэбит. Ону эколо иһигэр көрөллөр эбит. Онно көрдөрбүтэ чүөчэй оҕото онно көрдөрбүтэ күһүн көрсүбүт бары онно Онно икки турбаам иккиэн үчүгэйдэр эбит диэн олох дьолломмут аҕай уонна Оны эппитэ, чыланнахпына эмиэ ылыаҕым игин диэбит. Ону мин эппитим, кыдьыкты кыһалла диэхтаахын үтүөрбүт да буоллаххына, профилактика быһыытынан диэхтаахын диэбин. Аны булана кийиитим быардаах э, көрдөххүнэ маны үчүгэй баайы, ыалдьар киһиэхэ майгыннаабат, но быардаах, печень, печень Аха, ону именно кини бу бальзамнар бастаан испитэ, Онтон бу сымаатын наһаа сөбүлээбитэһэ анализтара бары үчүгэй буолбуттар. Туох эрэ диэн анализтар баалар билирубин иин диэн курдук туох эрэ. Ол онтукатын наһаа үрдүк эбитсэ, онтуката барыта үчүгэй буолбут. Bunlar үчүгэй баатык оҕоломмута. Онтуйан үчүгэйэ. Ити чугас бэйэм дьоннорбун эттим. Онно буоллаҕына Чугас подругам туохха да итэҕэйбэт эрээри, кыһалҕаттан манна кэлбитэ. Это уже 3 года прошло, 3,5 даже года прошло. Эдьиийэ билигин наһаа үчүгэйдик сылдьар 68 саастаах этэ, онно билигин уже хэттэн биирдээх мулади төбөтүгэр головной опухоль головного мозга этэ, онкология. Киниэхэ именно бу балар көмөлөспүттэр. Онно сымаат диэн суох этэ. Бу маны испитэһэ, онно буллаҕына кини сразу же мин күҥҥэ биирдэ иһэҕин диэтэҕим дии оччолорго, ону кини бэйэтэ ыалдьар киһи кыһалҕалаах киһи хайыы буола бэйэтин чувствуйдуур, ону мирнайга олорор. Хаста даҕаны испит күҥҥэ. Онтон икки нэдиэлэнэн арай миэхэ Сашенька мэрийэр, Лена, мне нужны еще бальзамы игин диэтэһэр. Эжиим опухоля ааһан эрэр, уже рассасывается диэтэ, онколога диэтэ. Уонна онколог эппит хаанын аналиһа барыта үчүгэй буолбут диэбит. Ол икки нэдиэлэ иһигэр. Потому что онкология окислительный процесстан үөскүүр бытта дии. Биһи туохтарбыт аан бастаан биһи хааммытыгар үлэлиир. Потому что кровь это проводник источника всех микро-макроэлементов до всех клеток, миллиардынан клеткаҕа Ол иһин буолана ол икки нэдиэлэнэн ол окислительнай хааны аҕыйах сылдьар хаана үчүгэй буолаабыт. Анализтара бата үчүгэй көрдөрбүттэр. Аха, щелочной баланса көнө аалбыт, короче. Онтон ылата кинилэр бу күн бүгүнүгэр диэри семьянан атлаһаллар. Бииргэ төрөөбүт 11 уонна эбии оҕолоро элбэх буолта сиэннэрэ вот инник сөп ити ол онно мин наһаа ол итэҕэйбитим ол было в начале пути моей работы в бизнесе онно ол чүөчэ аны ол ассоциация буолбутуттан ол холебок буолбутуттан хадара онон улахан маны вера киирбитэ миэхэ бу продукка а так бу продукт иһэргэ хадара мин сок курдук һэр наһаа минньигэс хор дьоннор баҕар ититик итэҕэйимиэхтэрин сөп курдук сок курдук дииллэр һэр холобурун Но на клеточном уровне бардын кини оҥорон сылдьар. Бу иһэ сылдьар продукцияны иһэ сылдьар партнердарын уонна потребителлэрин эмиэ махтаналлар, потому что каждый второй давлениелаах, каждый второй хааны хойуу, наһаа элбэх киһи сүһүөҕэ, манна баар партнер сүһүөҕэ үчүгэй буолбута. Манна кэлэригэр кини вообще сыылла это сыылла сылдьара. Сарсыарда турарыгар маннык тоҕуоскаларын тоҕуоскаларын хаалларыыбын һэ. Уонна буоллаҕына. Эбиэккэ диэри оннук эрэйдэнэр торуосканан, бу маннык олоппоһунан ийэ хаамарманы ыытына марбатын торуоскатынан. Уонна сир астаабатаҕа ырааппыта ол кэмнэргэ. Онтон балары испитэ именно бальзамнартан хаҕалаабыта. Онно икки ыйынан баши сүһүөҕэ хасыабыт турдаҕына, как будто она забыла. Она онно өйдөммүтэ дии. Хайдах баши хасыга туран баран маннык иһин кыммат буолбуппун дии. Эбиэккэ диэри наан массажынан тахсардым. Онно кыммат буолбуппун дии диэбитэ. Уонна ол сайын сир астаабыта от ыйыттан хаҕалаан күһүн отоннообута буолбут. Һэп ол иһин сетка туох да сыһыана суох киһи сетевой маркетиҥҥа кини хаһан да үлэлээбэтэх киһи онтукаттан итэҕэйэн именно онтукатын кэпсиирэтэ ол иһин дьоннор бөҕөтө кэлэннэр оттон кини бронзовай директор иһин буолбута уонна киниттэн кини ылбыт кыыһа сереброҕа тахсыбыта эмиэ бэйэтэ даардаах дьону эмтиир уонна ол сылдьан бу манан дьоҥҥо көмөлөһөр диэн Атын наһаа ылык аат бүтээччилэр ол гынан баран воздержусь Вот, онон оттон все результаты налицо, потому что убаҕас биһиэхэ хаһан баҕарар бу человеческий органҥа кини тиийимтиэтэ, көмөтө тоҕуһуон быһыан буолар. 99,9%, нежели таблетированные, прессованные таблетки. Ага. Мин наһаа үрдүк давлениелаах этим, хондуруос диэн олох манна улахан шишка олорор этэ, этэ. Уонна самай проблемам диэн били давлением үрдүк уонна организмым слабай буолан буолан били муннубуттан часто ханан кэлэрдэ. Сотору-сотору скорай, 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 аны скорайынан били бардахына укол, аны маннык аны Онно илдьэллэр, били, онно били билэргит була процедура бэн оҥороллор дии манна били. Чоннук оҥороллор, онтон булана хайа эрэ бириэмэҕэ хайыыр били. Вроде ааһар курдук, но төттөрү эмиэ эргийэн кэлэрти проблема. Это здоровье слабое. Онтон дьоннук гынан мин булана бу продукция булана ким ылымта? Аня Кычкина мен спонсорым. Ону чэ мен мантан хаалаабытым. Маны иһэн киирэн баран бараммын дьэ бу иһэн бараммын уже үчүгэй үчүгэй буолан киирэн бардаам дии. Аны дьоннорум көрбүттэрэ, чугас дьоннорум. Уонна иһэн бараммын уже тугум давлением намыһыйсык гынан киирэн барбыта уонна хаамай бастакы үс күммэр былаана кытаанах пай утуйар буолбутум. Үс күн олох күүскэ баайы утуйар буолбутум, ону була били кэнники санаатахпына, били киһи бэйэтэ күнү быһа үлэлиигин, оҕолооххун, уруулааххын, семьялааххын, били Наталья Андреевна эппитин курдук, ону таһынан кирдиитин игин, ол иһин былаана чүөчэ киһи быһыытынан били ньиэрбэн иһин биир хынньаммат эбит сөп. Онтукан били сразу туоххар организмҥар киирэн Бу бальзам үлэлээн киирэн барар эбит сөп. За счет бу ньиэрбэн ыһылла сылдьарыттан мин ону кэнники толкуйдаан уже билбитим. Киһи ньиэрбэтин барытын маннык үчүгэйдик хайыыр тэҥниир эбит диэн. Онтон иһин бараммыт туох диэн бэйэм результаттарым ол тугум сосудум уже били сосудум муннум хааннар иһин кэлэрэ тохтоон киирэн барбыта уже постепенно билигин этэҥҥэ Кондуруһум үчүгэй эмиэ уже көрөн да кыайаннар билэллэхтэрэ дии. Уонна бэйэм бу тугунан да көрдөхүнэ маннык туох баайыта полненькай баайы туох били туох диэччилэрий? Перевеста. Аха, ону били тугун барар эбит ырастаныы үһү. Отёгун, отек. Отек. Отек плотный иһин туох баайытын. Ону киһи отёга иһин шөбөт ону чэпчээн хаалар эбит. Лишний вес отек дииллэр Онтон бэйэм былаана эдьиийдээхпит, тетялаахпыт кини былаана или уже тохпун результатын билэн баран дьоммор, аймахтарбар, дьоннорбор кэпсиибин, ону ол тетям былаана доруобуйатар элбэх баай билэ хастаах дии, элбэх баайыны школаҕа били сиэнин аҕалар, онно Квестин даҕаны ол Александровар кэпсиибин. Истэр, истэр, онтон күһүн инник һырытта, арай сиэнин таспат буолаалы. Онтон кыһын таспата, онтон апрель ыйга арай киирэн кэллэ. Үлэлэр школа киирэн кэллэ. Киирэн кэллэ, но торуускаламмыт аны олох. Торуускалаах киирэн кэллэ, киирэн кэлэммэтэ. Наталья, эн наһаа үчүгэй тугу эрэ бальзам дии-дии тугу эрэ кэпсиир этиҥ дии. Онтукаҕын бар дуоҕа эрэ мин ону борбодуйбун диэтэ. Онтон бальзамы нөҥүө күн аҕалан биэрдим. Бальзамын ону апрель, май истэ. Иһэн баран арай майга уже туохтаата киирэ өссө заказ оҥордум. Бальзамын иһэн бүтэн заказ оҥордум онно туох диэтэ мэйии мэргиэрэ иһин тохтоото, мэйии мэргиэрэ тохтоото уонна даже сайын дойдубар баран кини манна оҕолоругар кыстыыр, онтон хайы дэгимнэ дьиэбэр тахан олорбуппун диэн уже настройдаммыт. Ол дьиэҕэ ыалдьан дьиэҕэ олордообуттар Ону туох диэн өссө аҕал диир продукцията. Эмиэ аҕалан биэрдим, ону оннук ылан барда, ону били ВКонтакте кэпсэтэр балахпытчы, ону это мин туппун наһаа үчүгдүк тиийэн бараммын туох диир дьиэм иһин бартын били дьиэтэ турда диэ террасабын иһин бартын биир күн иһинэн бартын сууйан бүтэрэн истим диир аха бартын оҥорон истим диир аны буллаана тугунан оҕуруоппунан дьарыктанан эрэбин диир уол сайын тахан баран онтон этэр мин бу август ыйга диир школаны бүтэрбиппит бүөн сыла юбилей буолуохтаах диир мин онно барыппын наһаа баҕарабын диир Оҕотук иннэ диэтэ, онно былаанна сылдьар, онтон уже суруйар туох выставка буолбут этэ, били ыһыахпыт били тохтоон баран дьэ буолбут дии. Ол онно былаана били үчүгэй сэниэтэ иһин киирэн, торускатын иһин арыччы туттан торускабын аайыттым диэбитэ, уонна выставкаҕа сылдьыбыт этэ. Наһаа настроениелаах, үчүгэй омуннаах, онтон аны оҕолорунан эмиэ сайын көрдөттө, Чэ маннык үс туристар буола августка дылы. Онтон августка юбилей кылааһын көрсүтэ бүөн сылыгар Чырбайта юбилейтан кэлбит этэ. Улучаллар зубной пастаны олох чүтэ хайдыыллар биир күн саҥаһым этэ туох айам я стоматит дырбы стоматиттаабыт даже бу манан көстөр били бааһырбыта ол кыһын аһаабаппын туохтаабаппын наһаа илдьэр дьону Пастата ылдьыбына. Ол иннинэ кэпсиибин, ону олох хайаабат, итэҕэйбэт туһун сэҥээрбэт. Онтон пастаны хайааппар ылла, иккиэннэрин ылла уонна икки хонон баран киһим эрэ дьэ туппаны ыыппыт. Туох баскы күммэр сууннум уонна били тугун болячкаларын иһин оттубут. Аны протестахпыла хастакы протеһын иһин сууйбут хайарбыт бу пастаны иһин. Икки хононнон Наташа туох наһаа үчүгдүк аһаатым олох ханан да бааһым уох диир олох вообще бааһым ханан да уох протезпын кэппэккэ сылдьыбыт били наһаа ханна дьан протеин миирэтэ барда иһэн хаалла дии протезпын наһаа үчүгдүк кэттим диир онон булан олох подругаларыгар дьүөрэлэригэр хайаан уже ол күнтэн ыла Без набору бэйэтэ продвигайдан дьоннорго хайаллар. Инник результаттар. Онтукара тугунан лэйэрите таһырдьа таҕыста даҕаны тымныыга хараан укулуксар сүүр. Иннэн ыла хараан уолуктаата. Иннэн ама наһаа үөрэммин истэн баран олохпута сүүрэ диэн оҥостубутум. Аҥар хараан уута тохтоото. Олохпут суобута хасыныгар таадьыма сылтын. Онон наһаа соһуйда бэйэтэ. Аны туран паастаҕа киирдэхпинэ буоллахтарым бу билэрэ муосаттан кэллэ. Ону аны мана кулгааҕын тарбанар онон ара хаан кэлим кулгаахта хаан кэллэйбин наһаа сойдум сөп. Сүүрэн бу паастабын ылбытым харан Сүүрэн диэн кулгааҕын көрбүтүм мана улахан ба кутукуну таххыбын. Хапкар төбөрө олох хайдаары гыммытсе. Аны булана билбэт бэйэтэ хайдах Ойон турдум тарбам маннык сүүрдүм мылан балык сыра истэ. Киэһэ Хассыта тукабыт туоллар. Оны хапсыйан хаалар. Өйү көрдүк вообще. Aa, вообще супер. Бу бэйэтэ ханна сүүрэн капача бар. Аны төһө билигин. Той дерис сулахтан. Оҕон бу бу кыргыздар эрэйдээх баасыкка Hep onun bu вообще да эффективно кырдьык чахчы күстээх эбит. Кэргэним эмин аһа соһуйда наһаа үөрдүттэр Бу тугуттан кэлэн баран ол боевой действиетэ кэлэн наһаа эрэйдэнэр. Ол хараҕын сар телефонуктаах сылдьар. Онтон аҥара тохтоото, аҥара билигин кыдьык туһалыыр эбит дьон наһаа үөрэр. Ити смартынан ити суруйан кэпсээбитим наһаа махтал олох. Буолбумалаахпын обоглаана убийбаллаахха бу правогласный операциялаахпыта. Дай бог, что не хуже стало день. Ол иһин буоллаҕына үөрэ куттубутум. Постоянно маннык туман курдук сылдьааччыбын дии. Особенно после телевизора, уонна хотя эрэ буоллар короче, туман хаҕыспын дии. Особенно Четкай буолбата. Онтон куттубутум күҥҥэ куттабын. Хасат киһи. Онтон буоллаҕына хатан ыраастаа буолан хаалар эбит. Конечно, сразу видео буолбат. Билим уонна куттунахпына дьэҥки баатыгы өр баатыгын видеобун туманнара, ону куттабын. Билим уонна хадара более-менее дьон хэрэ көстөрүн.